Oh, Dessa. Eh, ngapa ki? Ini ceritangku. Apa ini ya ceritanya? Tadi kaluppai. Ih, ngapa kaluppai? Iya, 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 kura-kurai ro. Kurangi ro apa? Ceritanta anjo apa? Ayo, tangi rong tolingku. Kurangi di. Kaluppai, nakke pappongi ngurangi anu, ta ceritanta apa nih? Iya, kasi ganja injo tua, kurangi segi rong bengkatte. Kalau kurangi rong, apa ini? Tua anjo apa di apa? Masalah na-ana anjo. Oh, iya, pade. Katte ngurangi. Aku kaluppai, kaluppai. Oh, kurangi. Katte mau udah bilang. Weh, apa anjo anjo? Anakku, yang mana tau? Nah, ngapa? Nikuta'na ri gurunna. Ya. Terus? Ka tena massikola. Tena massikola. Nakana, "Ngapa nu tena massikola ri suangi, Na?" Nah. Nakana gurunna. Terus? Nakana anakku, "Ih, bosi, Bu." Ya, nakana gurunna, "Jari punna bosi terus?" Nakana anakku, "Ih, banjirki, Bu." Anakku, itu banjir punna bosi terus gitu. Iya, iya, jari cocok, jari anakku tena, jari salah. Tena salah. Terus ngapa nih? Pa, nakana injo, pa, maksudna injo ibu guru, ya, punna bosi, jadi punna bosi terus, tena nu massikola. Iya, cocok meka banjirki. Iya. Tapi na, kan nikuta'nang injo anakku, nakana, punna jadi, punna maksudna ini gurua, ya punna bosi terus, tena massikola. Tena maksudna ini anakku, ya, nakana banjirki punna bosi terus. Berarti cocok mi.